Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Bengket me kita ku bas pekan penatalayanenta i bas berngi si peenemken enda. Senina ras turang, i bas pekan penatalayanen tahun 2021 enda, kita ipersingeti arah tema umum maka kita me teman-teman Dibata. Sendalanen ras si e, i bas berngi peenemken enda, selaku teman Dibata, kita ibabai muat bagin i bas adat. Muat bagin labo terjeng ikut-ikuten saja, tapi banci min ikut menata ras pelimbarui adat guna tetap banci ilakoken i bas kerina paksa, terlebih i bas paksa adaptasi kebiasaan si mbaru erkiteken litna pandemi COVID-19. Dahin-dahin adat tetap min banci ilakoken guna tetap ngerakut kiniersadanta sapih-sapih manusia. Alu bage, kesemalenta rikutken adatta tetap ilakoken, tentuna tetap turah keriahen ukurta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. I ja seh bas jam paksa berngi enda pe tetap denga itaruhkenNdu kegeluhen kami alu dem kesehaten ras kejuah-juahen. I bas pekan penatalayanen kami berngi si peenemken enda pe, tetap denga kami erpengendes man baNdu, Tuhan. Jaga dingen kawaliNdu kami kerina, Tuhan. Tuhan, iendesken kami pe kemahenNdu si menjadi liturgis, bage pe si nehken kataNdu. Pasu-pasuNdu ia rusur, Tuhan, berekenNdu kesehaten ras kejuah-juahen, terlebih-lebih man kerina keluarga. Bage ka pe, Tuhan, iendesken kami kerina si bertugas i bas berngi enda, song leader, organis, tim IT, kerinana pe kami kerina, Tuhan, Kam si masu-masusa. Iendesken kami, Tuhan, pekan penatalayanen kami berngi si peenemken enda ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masu kami kerina, baik kami i bas rumah kami sekalak pe, Kam si masu-masusa. Bujur Tuhan, endem pertoton kami si la sempurna enda, Kam si sempurnakensa, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 6, siendeken kari ayat si pemena saja. Kebaktin pekan penatalayanen berngi penemken enda Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, singkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Jesus Kristus bali kap nderbih, sendah seh rasa lalap. Heber 13 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, ibabai song leaderta. Perpulungen kundul kam. Puji-pujin man Tuhan silakoken secara responsoria. Pujilah Tuhan, kataken bujur man baNa. Sabap mehuli kap Ia, keleng-Na tetap rasa lalap. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa. Katawari pe ngelakoken si benar. Pujilah Tuhan, Dibata Israel, genduari tetap seh rasa lalap. Kerinalah kita ngataken, Amin. Malem kal ateta i bas keleng ate Tuhan man banta. Mari sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 75, ibabai song leader. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken undang-undang Tuhan, enda pe silakoken secara responsoria. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Aku kurang denga aku tutusna ngikutken undang-undangNdu, alemilah aku. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Tuhan, ngaku aku, kurang denga aku patuhna ndalanken undang-undangNdu, alemilah aku. I bas kita nggejapken kinilangasupenta kerna ndalanken pendilo Dibata, mari ka sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitap Ende-enden nomor 95, ibabai song leaderta. Berita pengalemi dosa ipindo perpulungen, mari ras kita tedis. Enda pe silakoken secara responsoria. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng ateNa man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18, "Marilah, maka sidungi cakapta. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiniteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelimbaruindu geluhku, gelah ngasup ndalanken perentahndu. Amin. Meriah ukurta, dosanta enggo ialemi Tuhan. Mari ka ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 192, ibabai song leaderta. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 5. Jesaya 2 ayat 1 seh 5, bagenda nina Kata Tuhan. Dame seh rasa lalap. Enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya, anak Amos, kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek. E me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta? Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina-senina ras turang, seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata, janah ope denga ras-ras kita ndengkehken Kata Dibata si jadi nas khotbahta bas berngi enda, sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias ras keleng ateNdu si enggo nemani kegeluhen perpulungenNdu, e maka enggo ka kami iandankenNdu guna nerusi Pekan Penatalayanen kami bas tahun 2021 enda i bas berngi si peenemken. Enggo kami sikap guna ndengkehken kebenaren FirmanNdu. KesahNdu si Badia, si ngkuasai pusuh peraten ras perukuren kerina perpulungenNdu si muat bagin i bas kebaktin enda. Bage pe Kam si ngajari kemahenNdu, Kam si nampatisa, gelah ngasup kemahenNdu nehken kebenaren FirmanNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kerina kami si ikut muat bagin i bas kebaktin enda, enggo sikap kami ngaloken FirmanNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas berngi si peenemken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitap Injil Matius pasal 15 ayat 1 seh ku ayat 9. Nina Kata Dibata bagenda, Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la ibudihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken nghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si perkulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si ajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas berngi si peenemken enda. Pemena lebe, sehken kami salom ras mejuah-juah man kam kerina si kelengi kami, subuk serayan-serayan Tuhan, bage pe kerina perpulungen i bas tengah-tengah Klasis Sumbagsel. Meriah ukur kami adi bas Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda banci kami ikut muat bagin i bas nehken Kata Dibata. Tentu enda salah sada sisi positif pandemi COVID-19, ya, adi la min ndai kita masuk ku masa-masa pandemi COVID, tentu la banci bagenda pelaksanaan i bas Pekan Penatalayanen. Tapi genduari enggo banci kami pe ikut muat bagin, aminna gia kami i Jakarta, janah kam kerina i bas Klasis Sumbagsel, tapi banci kita ras-ras i bas kebaktin Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda. I bas berngi si peenemken nina temanta penatan adat. Ya, artina perlu adat e itata. Tiap suku bangsa tentu lit kerina adatna, lit kerina budayana si ngaturken hubungenna sada ras si debanna. Janah selaku kalak Karo pe, kita lit ka nge adatta si ngaturken kegeluhenta selaku kalak Karo. Jadi lit tata krama Karo. Kuga kita i bas ngaloken perjabun, uga ka i bas kita mengket rumah, bage pe i bas kemalangen ras si debanna. Kerina lit adat si ngaturkenca, janah sieteh maka adat e enggo lit ope denga nini-nininta, ope denga kalak Karo nandai Dibata. Jadi adat enggo lit ope denga Kristus ialoken kalak Karo jadi palas kinitekenna. Alu bage selaku kalak Karo, la mungkin kita terlepas dari adat, la mungkin kita terlepas dari budaya, janah termasuk GBKP pe i bas konfesina, e me bab 6 kerna budaya, nina budaya e me keseluruhen cipta, karya, dan karsa. Janah dalam terang firman Tuhan, manusia harus menggali, mengembangkan, dan melestarikan budaya secara positif, kreatif, kritis, dan realistis, ya. Jadi, budaya ntah pe adat rikutken konfesita lit empat tolok ukur, ya, lit empat si harus tetap sipake kita i bas menyikapi adat ntah budaya si lit i bas kita kalak Karo. Si pertama ndai katakenna positif. Artina, mari lihat hal-hal yang baik dalam kegiatan adat kita, sehingga adat ntah pe budaya bisa dipakai sebagai sarana untuk melayani Tuhan, sebagai sarana untuk memuliakan nama Tuhan. Janah sieteh genduari selaku GBKP, adat sipake jadi alat i bas nehken Berita Si Meriah, em sisi positifna, ya. E maka si peduaken ikataken kita harus kreatif, ya. Kreatif e lit daya untuk merubah, menciptakan hal-hal baru sesuai dengan perkembangan yang ada, sesuai dengan kebutuhan yang ada, tentu tanpa meninggalkan nilai-nilai prinsip di dalam budaya. E maka si peteluken ikatakenna kritis, enda sikap kritis enda maksudna perlu rusur iterangi dengan firman Tuhan, supaya jangan adat atau budaya yang kita lakukan ternyata melanggar firman Tuhan, ternyata bertentangan dengan kebenaran firman Tuhan. E maka perlu kita kritis, gelah ula erkiteken ndahiken adat kita enggo ngelanggar Kata Dibata. Janah si peempatken ndai ikatakenna e me realistis. Jadi, realistis enda ertina walau pe mejile adi labo terdalanken, tentu e la banci lang kita bersikap realistis, ya. Misalna, akhir-akhir enda, tentu awal-awalna bas budaya kalak Karo, Misalna, tahap-tahap erjabu. Nungkun kata lebe, kenca bage maba belo selambar. Kenca dung maba belo selambar, e maka kanting manuk. Kenca dung kanting manuk, e maka kerja. Tapi gundari secara umum, maka MBS ntah maba belo selambar enggo ipersada ras kanting manuk. Realistis. Engkai maka bage? Sebab bas faktana, waktunta pe lanai lit, kerina jelma sibuk. E maka genduari hampir rata-rata kita realistis. MBS ras kanting manuk enggo ipersada, ya. Jadi e ertina realistis. Janah enda piga-piga kerna adat. Janah bas berngi si penemken enda, mari siterangi temanta arah nas firman Tuhan, baik invokasio, ogen, bage pe nas khotbah si enggo ndai ogeken kami man banta. Nina ndai i bas firman Tuhan, jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus, janah nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope denga ia man la idurihina tanduk." Nah, enda sada penungkunen kalak Parisi. Tentu sieteh kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi, i bas ia ngikuti Jesus, labo atena ndengkehken pengajaren Jesus. Tapi atena ndarami kesalahen Jesus, ndarami kai si lepak, janah enda me sikap si ikembangken kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi. Ertina ndarami kekurangen, ndarami kai si lepak. E maka bage idahna murid-murid Jesus ope man la idurihina tanna, minter isungkunna Jesus, "Engkai maka murid-muridNdu la ngikuti adat istiadat nini-nininta?" Tentu erburih ope denga man, membasuh tangan sebelum makan itu baik, sebab berkaitan dengan kesehatan. E maka enda perlu nge ikembangken, perlu nge ilestariken. Ya, sebab e mabai kita memiliki cara hidup yang sehat. Ya, ape kakapndu bas masa-masa pandemi Covid enda, perlu kal siperdiateken kerna kebersihan, ya. 3M, memakai masker, menjaga jarak, ras mencuci tangan. E maka bas masa-masa Covid enda pe perlu kal e. Engkai? Guna menjaga kesehatan. Jadi, labo salah budaya mencuci tangan sebelum makan. Tapi, labo lit kaitanna mencuci tangan sebelum makan dengan kenajisan. La lit e kaitanna ras dosa. E maka sioge ku ayat seterusna ituriken Jesus man ajar-ajarNa maka, "Labo kai si bengket arah babahndu erbanca kam keliam. Labo kai si bengket arah babahndu erbanca kam erdosa. Tapi kai si ndarat arah babahndu me si erbahanca kam erdosa. Sebab yang keluar dari mulut itu berasal dari hati." Enda me si idah penungkunen kalak Jahudi ras kalak Parisi. Tapi kai nina Jesus? Labo ijawabna. "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat istiadat?" Jadi intina i jenda kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ngelanggar pedah Dibata i bas sura-surana matuhi adat istiadat si ndekah. Ertina bas kalak enda ndauh ergana adat asangken patuh man Dibata. Tentu enda perlu kal kita hati-hati. Kuakap i bas tahun-tahun sebelum enda, megati lit bas kita ikataken maka kalak Karo si enggo Kristen, biar denga ia kataken la radat asangken la erkiniteken. E pernah bas kita terjadi hal si bage. Maka dingen bage, megati adi kataken, walaupun ia enggo anggota GBKP, adi kataken ia kurang kinitekenna, adi kataken ia langa erkiniteken, la ia megeluh. Tapi adi kataken ia la radat, e minter ia merawa. E tentu sikap ngatakenca bahwa ergan denga akapna adat asangken patuh man Kata Dibata. Ya, bagenda me siidah kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi. Ergantuna akapna adat asangken Kata Dibata. Bas kai kin si ilanggar kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi, i ja pentingen akapna matuhi adat istiadat asangken Kata Dibata? Sebab lit perintah Dibata, "Mehamatlah kam man nande ras bapandu." Tapi erkiteken piga-piga kalak enda enggo nehken persembahenna ku rumah Tuhan, e maka nina, kalak si enggo nehken persembahenna ku rumah Tuhan, lanai arus ilakokenna tanggung jawabna man orang tuana. Alu bage nina Jesus, "Kam enggo ngelanggar Kata Dibata guna matuhi adat istiadat si lit bas kam." Si jadi penungkunen, apakah nehken persembahen ku rumah Tuhan la kin e ndia perintah Dibata? Tentu sieteh, nehken persembahen e me perintah Dibata. Tapi perlu kal siperdiateken, adi kita nehken persembahen ku rumah Tuhan, alu tujun ndatken kehamaten bas kalak si deban nari, e ertina nehken persembahen ndai enggo desken adat. Sebab adat e tujunna maka kai si bahan kita idah kalak. Tapi beribadah tujunna ku Dibata, labo gelah iidah kalak, tapi uga kita nembah man Dibata. E maka nina Jesus, "Apakah nehken persembahen la kin e perintah Tuhan?" Situhuna nehken persembahen pe perintah Tuhan, ya, sebab kita idilo guna ngataken bujur man Dibata. Tapi adi tujunta nehken persembahen gelah ndatken kehamaten kalak si deban, gelah ierkai kalak si nterem, e nehken persembahen ndai situhuna nilena enggo desken adat. Ertina uga maka idah kalak. Bage kap adi adat. Adi adat nina idah do penting kal kita iidah kalak. Ya, engkai maka bage? Tentu bas kita pe enggo megati bage. E maka megati nai waktu kami tading Medan, bage pe genduari Jakarta, dah nulis istilah setor muka nina. Uga kin setor muka e? Si penting gelah enggo idah si made kita reh. Lalu penting kal kita idah. Ya, lang tisik ngenca e, bage kita sisalamen, sikataken selamat, sikataken mejuah-juah, ngenca lanai kita idah bage. Adat, adat ertina penting kal kita ndatken penghargaan, penting kal kita ndatken kehamaten bas kalak si deban nari. Tapi ibadah intina e me uga kita mempermuliaken Tuhan. Janah si paling penting jenda iperdiateken arah pengajaren Jesus enda, ola kal erkiteken kita nehken persembahen ku rumah Tuhan, jenari tanggung jawabta guna engkelengi nande bapanta lanai silakoken. E tentu dosa. Sebab ndauh kal pentingen engkelengi orang tuanta si membutuhken penampat ras sokongenta, asangken sisehken persembahenta ku rumah Tuhan, tapi la siperdiateken orang tuanta. Tentu lit si lebih mehuli. Kai si lebih mehuli? Orang tuanta pe sikelengi, nehken persembahen pe silakoken ka ku rumah Tuhan. Sebab nina bas Lukas 11 ayat 42 ituriken i je, "Jangan kamu melakukan yang satu dan melalaikan yang lain." Ertina kerina nge arus ipatuhi. E maka dungna idungi Jesus katana enda man jelma si nterem nina, "O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal ikataken Nabi Jesaya kerna kam, maka nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku alu biberna, tapi pusuhna ndauh kal i bas Aku nari.' La lit ertina kalak enda ersembah man bangKu, sebab si idalankenna e me situhuna kal peraturen-peraturen manusia." Jadi, ula terjembabah mpermuliaken Tuhan, tapi arus reh bas pusuh nari. Janah kata kita si muji Dibata si reh i bas pusuh nari, tentu e nge si ngena ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Senina-senina ras turang, perpulungen si ikelengi Tuhan. Kai dage banci si renungken arah firman Tuhan enda ndai? Si pertama lebe tentu sieteh, Dibata ntah pe Jesus labo ia anti adat, ya. Janah sieteh maka Jesus sendiri pe ngergai adat i bas ia nggeluh selaku manusia bas tengah-tengah doni enda. Uga ia menghadiri perjabun i Kana, janah kai si idah i je, maka ia hadir membuat pesta itu menjadi lebih baik, melakukan pembaharuan, sehingga ada sesuatu yang baru di dalam pesta di Kana itu. Jadi, ia sendiri labo anti adat, tapi penting kal si kritisi, ya, gelah ula kari i bas kita ndalanken adat, ternyata kita enggo lanai patuh man Dibata. Ya, sebagai contoh misalnya, melala denga kalak Kristen, warga GBKP, patuhen denga ia ndahiken adat, asangken ngikuti kegiatan-kegiatan pelayanan bas gereja. Ya, jadi adi dahin adat rajin ia, tapi adi PA ntah PJJ, kurang mediate ia. Tentu kalak si bage teridah maka regan denga bas ia adat asangken ndalanken ntah pe patuh man Dibata. Tentu enda perlu kal rusur sievaluasi. Pentingen kita tentuna matuhi Kata Dibata, janah i bas kita patuh ndalanken Kata Dibata, adat e, e me jadi sarana, jadi inanta ncidahken iman ras kinitekenta. Jadi enda lebe si pertama. E maka si keduaken, bagi nina ndai nas invokasionta, Jesus bali kap nderbih sendah seh rasa lalap. Tentu bage pe Kata Dibata bali kap nderbih sendah seh rasa lalap. Ertina Kata Dibata la pernah berubah. Kata Dibata tetap. E maka la banci lang adat si arus iterangi Kata Dibata. Ertina adat banci berubah rikutken situasi, banci itata rikutken keadaan. Tapi Kata Dibata la pernah berubah. E maka Kata Dibata me jadi palas i bas kita ndalanken adat. Jadi sinen rusur maka kerina kegiatan-kegiatan adat si nilakoken kita arus iterangi Kata Dibata, erpalasken Kata Dibata, gelah adat ndai jadi sarana guna mpermuliaken gelar Dibata, jadi sarana i bas kita ngataken bujur man Dibata. Jadi enda si peduaken. Janah ituriken pe ndai bas ogen, maka rumah Dibata, rumah Allah, ertina gereja, la banci lang jadi sumber pengajaren, jadi sumber si mereken kebenaran. Gelah alu bage gereja harus hadir. Kita selaku kalak si tek harus hadir mereken pengajaren-pengajaren si payo. E maka adi lit adat si perlu iperbaharui, lit adat si perlu ipekena, la banci lang gereja hadir guna membaharuisa, gereja hadir guna mpekenasa erpalasken Kata Dibata. Jenari si peteluken bagi nina temanta ndai, penataan adat. Ertina adat e perlu itata, e kap istilahna realistis. Uga tentu bas masa-masa Covid enda, tentu bas masa-masa Covid enda, la banci silakoken dahin-dahin adat bagi si enggo-enggona. Maka, adi kita bas dahin adat, dahndu hal si utama kal memang perlu bas kita, e me jelma nterem pulung. E megati jadi kai gelarna tolak ukur kesuksesan i bas kita ndahiken adat. Tapi genduari tentu lanai banci lang kita realistis, la banci lang sitata. Maka i bas kerina dahin-dahin adat bas masa-masa pandemi Covid enda, la banci lang siperdiateken si penting-pentingna saja si ikut, si kel, gelah alu bage kita pe banci terhindar i bas terpapar Covid-19. Jadi bagem harus itata. Tentu prinsip-prinsip bas adat e la sibeneken. Adi sangkep nggeluh e tetap harus je, tapi si kelna kal sitenahken kita. Gelah alu bage dahin adat pe banci erdalan alu mehuli, janah gelar Dibata ermulia, janah kita pe terhindar ka i bas terpapar Covid-19 i bas paksa enda. Alu bage dage i bas penutup Kata Dibata enda ning kami, GBKP labo anti adat. Sabap sieteh Jesus sendiri pe ngergai budaya, ngergai adat si reh. Ia reh lako membaharui, lako mpekena adat si kurang payo, gelah adat ndai banci jadi sarana guna mpermuliaken gelar Dibata. Tentu GBKP pe bage, labo anti adat, kita pe bage, labo anti adat, tapi kuga kita hadir i bas dahin-dahin adat si nilakoken kita, gelah adat ndai banci jadi sarana guna mpermuliaken Dibata, jadi sarana i bas kita sikeleng-kelengen sada ras si debanna sue ras Kata Dibata. Jadi, enda me si banci sehken kami Kata Dibata man banta i bas berngi si penemken enda, Dibata si masu-masu kita, gelah i bas kerina dahin-dahin adat si lakoken kita, kerina si lakoken bagi si ngena ate Dibata. Amin. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kami enggo ndengkehken firmanNdu. Ajari kami, gelah adat budaya si lit i bas tengah-tengah kami, khususna bas kami kalak Karo, banci ipakeken kami jadi sarana guna mpermuliaken gelar Tuhan. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami kerina, i bas gelar Tuhan Jesus. Haleluya. Amin. Perpulungen ipindo gelah tedis kam, seh kita ku pengakun kiniteken. Mari ras-ras kita ngakuken kiniteken bagi pengakun kiniteken kalak Kristen i doni enda, nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pehaga aku. Janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini. Masmur 50 ayat 23. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende alu Kitab Ende-enden nomor 171, ibabai song leaderta. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami, o Tuhan, pekan penatalayanen kami berngi enda, berngi si penemken banci erdalan alu mehuli. Enggo ibegi kami kataNdu si isehken pendeta kami. Pasu-pasu kataNdu enda, Tuhan, gelah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, ras ngasup kami makeken adat si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, selaku kami kalak si erkiniteken man Tuhan. Ertoto pe kami man pendeta kami si enggo nehken kataNdu, pasu-pasu keluarga kemahenNdu enda, Tuhan, Nora bage pe anak-anak, gelah ia tetap lit i bas sehat-sehat. BerekenNdu rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna, ras Kam si nampati ia i bas pelayanenna. I bas doa sapat kami enda pe, o Tuhan, ertoto kami kerna adat si lit i tengah-tengah kegeluhen kami selaku kami kalak Karo, selaku kami kalak si erkiniteken man Tuhan, tetap ngasup ras nggit melestariken budaya bage pe adat i belang-belang GBKP enda, sebab nggejap kami adat e labo kaku, tapi dinamis. Adat e me pemere Dibata man manusia guna kiniulin, gelah kami reh ngasupna ndalanken si ngena ate Tuhan. Adat perlu itata ras ilestariken. Adat arus tetap ngikutken Kata Dibata. Alu bage, kerina si ilakoken i bas peradaten kami kalak Karo, kerinana si ngena ate Dibata. Teridah i je kepatuhen kami selaku perpulungenNdu, maka Dibata tetap ipermuliaken. Tole pe Bapa, ertoto kami kerna tokoh-tokoh adat si lit i bas masyarakat kami kalak Karo, bage pe si lit i bas gereja kami GBKP enda. Pasu-pasuNdu ia kerina, o Tuhan. BerekenNdu kepentaren man bana, gelah ngasup ia ngaturken adat istiadat kami alu mehuli i bas kami kalak Karo enda, si la bertentangen ras gereja kami. Kata Dibata belinen asangken adat kami, gelah kami perpulungenNdu banci nggeluh i bas dame ras tetap sikeleng-kelengen. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna perpulungenNdu, baik kami si pulung i bas berngi enda, bage pe si la banci pulung i bas pekan penatalayanen kami enda. Pasu-pasuNdu kami kerinana, o Tuhan. Kam si mere kesehaten ras kejuah-juahen man kami. Pasu-pasuNdu anak-anak kami, baik si ras kami bage pe si la ras kami tading i Palembang enda, gelah tetap ia sehat ras mejuah-juah, ras tetap erkemalangen man baNdu saja. I bas kesempaten enda pe, o Tuhan, ertoto kami kerna pekan penatalayanen berngi si terakhir, gelah ras-ras ka kami pulung. Pasu-pasuNdu kerina si muat bagin, baik koordinator liturgis bage pe pendita kami si nehken kataNdu, baik song leader ras tim IT. Pasu-pasuNdu persiapenna gelah pekan penatalayanen kami berngi si terakhir banci erdalan alu mehuli. Ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami, o Tuhan. Pasu-pasu persembahen enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna pelayanen i bas gereja kami. Pasu-pasuNdu si tading i bas kami, pasu-pasuNdu jabu-jabu kami, gelah reh beluhna ras reh ngasupna kami guna mere man baNdu saja. Enda me pertoton kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen ipindo gelah ras kita tedis. Perpadanen ras Dibata, enda pe silakoken secara responsoria. Tuhan erngena ate man kalak si ngergai ras ndalanken adat alu tutus. Tuhan, kuergai ras kudalanken alu tutus adat pemereNdu man kami manusia. Adat e me pemere Tuhan guna kiniulin geluh manusia. Tetap kutata adat pemere Tuhan gelah reh ulina geluh kami. Amin. I bas mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ka sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 188 ibabai song leaderta. Pertoton Tuhan, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari dage sidungi kebaktin Pekan Penatalenta berngi si penemken enda, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus Jesus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.